hyn o bryd, ni fel staff ni sy'n cynllunio dewis y themau. A wedyn dwi'n rhannu ar y we, a'r ffamili, a anfon y themau mas i pob dosbarth. A wedyn ni'n trafod gyda'r plant yn yr ysgol, cael adborth o'r plant, a fel arfer ni'n cael syniadau o'r plant. Falle, wel, mae'n tebyg ni'n newid pethau, beth bynnag mae'r plant, os nhw'n awgrymu rhywbeth, ni'n tweacio fe a newid. Pan maen nhw'n dechrau, a maen nhw fel arfer, mae lot ohonyn nhw ddim yn dod o teuluoedd sydd yn siarad Cymraeg. So mae lot ohonyn nhw wedyn yn dysgu o'r dechrau. Mae'n hyfryd wedyn gweld sut maen nhw'n gallu tyfu i cael sgwrs. Fy wyres i sydd yn y Cylch Meithrin, a mae'n hyfryd wedyn bod hi'n gallu siarad Cymraeg gyda fi. A fy mhlant i hefyd, pan mae'n dod adre. Ni'n cael perthynas da gyda'r rieni, achos ni'n cael platforms yma fel ffamili a Facebook. Fi'n meddwl mae'n haws i rieni cael chats rhydd gyda ni ar pethau fel yna. So ni yn cael mwy o feedback gyda nhw. Nhw'n gallu gweld be maen nhw'n neud. Mae'n haws i dweud, oedd hi wedi sôn amdan hwnna neithiwr a oedd hi wedi really joio. Mae'r ysgol i gyd yn defnyddio dojo. So ni fel Cylch Meithrin yn rhan o'r dosbarth Sali Mali achos ni'n cylchdroi y plant. Gyda dojo, mae'n tym bach fel Facebook. Ni'n gallu cyfathrebu gyda rieni a ni'n gallu creu portfolios plant a wedyn rannu unrhyw beth ni'n neud yn y dosbarth ar fel stori. Byddai'n lyflu, byddai'n really hyfryd, achos fel ni'n dweud, ni yn gweithio'n galed iawn fel tîm, gyda fel Cylch a gyda'r ysgol hefyd. So mae'n hyfryd i weld, os oedden ni'n gallu ennill, byddai'n hyfryd wedyn, achos mae'n just rhoi bach o boost i pawb a'r plant hefyd. Achos maen nhw'n gweithio mor galed, maen nhw really yn, ac fel ni'n dweud, i gweld sut maen nhw wedi datblygu, bydd hwnna'n lyflu.